aha kuboko nuko Ruhanga yakunzira atiensi akahaye umwana w'umunyamunegeri ngo umuntu we no kumwikereza areke kwerekerera kureka tunja amagara gataho mumanye ngo Ruhanga ataratumira umwana we mu munsi kugicwero rubanja kureka ngwensi ejo nahawe hati Yesu Kristo ina abantu abo kwingura ubwikururu kumiyi abari kumwikereza engerina nigamba hakwikereza kandi ezindi nigamba habyabireho nebinde byo mutano ebyo mbye byabireho umunjiri nkoko yahandikirwe ruka nareba kunshemeye kubikhandikira nkoko byakuratiniwe utuferiye we kitinisa ngo ubone kumanya ry'amazuma bwebye biwayegesiwe ombere byo kishara Agosta akaba ari umugabo wa Roma kandi umusinge bwa Herode umugabo w'Abayidaya Ruhanga akatuma Mariya kagabugera mu icyoshugine umutawuni ya Nazaresi izina ryo mu cyogo kabaro Maryamu Otati na Maryamu abo kubutunzira ubuganza ha Ruhanga reba oryagirenda ozara umwana w'umuzo kandi oryamweta izina Yesu ikibasika kita kantine mushije mutima urukwera ryakwijaho nahabweco arya yetu umwana urukwera wa Ruhanga rukirabona kandi obukama bwe tuburuhwa ombere byo Maryamu yimuka yazo umutawuni ya Buyudaya yatayiro muri Elizabesi nawe watungira umwana mu buryo bwo kutangaza Elizabeth Maryamu murumuna wanje ohirwa mu gishomba kazibona no mwana w'umunda yawe ohirwa mu gisha kuna urenda musyo yawe umwana yagurikero mu nda yanje ahabwa amashemerwa amagara ganje ni gahimbisa mukama no mutima gwanje ni gushemerwa Ruhango mujuni wanje ugahato businge bwona bariyanye to hirgo mugisha mumanyemwe abantu ba Nazaresi ngo ahabwe kiragiro cya Kishara Augusto nahija kubaho kwehandikisa okwehanditsa myanya yetorire Galilaya na Buyudaya abantu bona baze kwehandikisa buri muntu omurembo rwo wabo na Maryamu yaza Betelehemu na Yusufu abo kubaka baryo umuryango go Ruganda rwa Dawudi Betelehemu akaba ataramuho kurara kunko bakatunga uburaro mu nji y'amatungo omunseje hakaba harimo abarisa baye batura mu ishwambari n'amasyo gabonye kiro hija marika wa mukama yemerera hina we kitinisa cya mukama cyabehingoroza ikimurinkana batina mnonga ahabo kuba ekiro muzuni y'abazaro omururembo rwa Daudi niwe Kristo mukama wetu abarisa bayihuta baza Betelehemu kureba umwana uzarirwa mu cyongore kandi babanu babo kubanza kubuzya amakuru marungi bo kuzarwa ko mujuna bahingwire sabiti ubona kubukushara umwana bwahika bamwita izina Yesu kandi Yusufu na Maryamu bamutwara mu Betelehemu umurikira mukama umuhekaro akaba ari umushije wabirakiye natina Ruhanga uwo mutumo rwo yaraganise ngo tarufata arebere Kristo izina ry'akaba Simiyoni kama wanje mbwenu waza kureka umwiru wawe agende n'obusinge nkoko wagambire amaisho ganje gareba okuzunwa kwawe ogu n'omwana otorenwe Ruhanga
mwembi muhabumci abasire ba Yesu kubaheze kukiza byone byo biragiro bya Mukama bagarukaga rayo mu tawuni yabo Nazaresi. Yesu kwiyashize imyaka 12 abazire ba Yesu bakabaza Yerusalemu mu mwaka habugeni bwo kwingurwa. Hanyuma y'ebiro byo bugeni kuba ibintu bagarukayo umwana Yesu yasigara Yerusalemu. Abazire betu bacumanye hanyuma y'ibiro bishatu bamushanga umuhekara ashitami hagati y'abegesa nabahurura kandi ababuze buzo konko mwana guno wowe uri kubuze buzo nkebi narwa Nazaresi kiteka tekiringwa berezire neitwe bambe musasiri mwananje anje tugiziroti reba nyewe nasho tukusherwire tino busasi mubire n'umusheruraci tumukumanya kunshemerero bw'umumunji ya tata yashuma nabo yataha Nazaresi yayongera kutunga ubwenge no kukura nasimwe arahanga n'abandi. Umwaka w'15 w'ubusinge bwa Tiberiyo Kisari, Pontiyo Pilato buyaba ryo mutegetsi wa Yudaya na Herode ryo wisaza rya Galilaya kandi Ana na Kayafa bari abanyamurwa bakuru. Ikigambo cyarahanga kizira Yohana umwihamba yarabo mu Yudaya yona naburo kubatizwa ko kwetisa ahabo kusasurwa ibi. Mwetese ibi byanyu mubatizibwe ruhanganisha kubasasire byo kushisha byanyu nk'uko cyahandikirwe mu gitabo cya Nabisaya ngo hari wereka yorukugambira mu irungu nagira ati mushemeze umuhanda gwa Mukama mugorore tuhandatwe ahararabe empanga zona zijuzibwe enshozi zona n'ebibungo bibandikwe enkute zitegame ziryagororwa n'emihanda etabondeire ryabonezibwa kandi abantu bona baryarebo kujuna kwa Ruhanga. Tukore ki? Imwe bana b'ejo kamwe Tugambire tugire tuta tugambire buri muntu oyina amakanzu abiri ashemereire aheho ogwotagine n'ogwine byo kurya bibagane notabine mwegesa itwe turya abahoza tugire tuta mutahoze biri kushire y'umwaragirwe kandi shitwe yitwe tugire tuta mutarijema muntu wena uko batugira sente kandi mutaritabaririza umuntu wena ibyo bishuba mugume mu marwe bihembo byanyu. tugambire nohamya ngu olu Kristo yowe nimba batizana meizi konka nehaija kwija olukunkiza amani kandi tishemerere no kushumurura urukoba rw'enkeito ze ogwa ryababatizana umwoyo rukwera n'omuliro olugari rwe ruryo mu mukono gwe okukondorage embuga ye aho nicyo buri mu kitara cye kandi ebishushunga byotyo omuliro gutarara.